Y pues por este lado tenemos a Jeremy bien dormidito. Y a este lado anda mi tía Maga. Ahí anda la Azul y la mamá Luchona. Y ahí está la Colocha. No le vayan a tapar la cara porque si no, mucho. Entonces ahorita lo que vamos a hacer lo más preciso es soplar. Es soplar acá lo que es de la fogata. Tía Maga, ven y pues te lo voy a poner. Ay, Me da risa cómo anda mi tía Maga. ahí está. Pues les voy a enseñar cómo. No sé si se va a ver bien en acá. Miren mi tía Maga. Para tener una buena imagen, vamos a ver. Ah, pero alumbra mejor, mira tía. Sí, bien calidad. Cuando ya, ¿cómo se llama? Cuando ya arda el juego, vamos a apagarlo. Pero por el momento, ustedes no tienen papel Papel para que nos arda más rápido. No, ahí soplalo. Y todos los niños que busquen su palito para meter su... Ese. Tenía palitos de escoba. Ah. No, ahí déjalo. A buscar tu palito, dice la yaca. Ahí déjalo que ahí está bien. Mi tía me regaló una mojarra para la cena. Para la cena, vieran ustedes. Ustedes vénganse pues, porque si no, no se mira. Connie, Zuli, pasa para allá, Jensi, pasa para allá, ayúdenme aquí a todos. soplar mi juego. La Alex hoy anda buscando su... Zuli, ahí te jalan los angelitos de una vez. Le echamos un poquito de bolsa. Ah, pero si esos son angelotones. Sí, por eso yo decía, me agacho y es esa bombilla de que se mira. Yo sentía que era así como una pita que andaba por ahí. Es el foco que lo tengo para arriba. Ajá, trae eso y le vamos a mostrar a la gente. Mira, angelitos grandes para que se conviertan en malvaviscos. Vos tenés que buscar Tu palito. tu palito. Es que yo pensé que eran de los malvaviscos que he comprado pequeñitos. Y estos son bien grandotes, miren. Sí, por eso los vi y como son blancos para que se miren bien. Ajá. ¿Dónde viste esos? Allí, en la tienda que está por donde Derby. Ya ardí. ¿Ya buscó su palito? Ay, no, ese palito no. Comenzó la fogata, mucha. Ah, bien, su palito, dice. ¿Será que sí escucharía tu peor es nada? ¿Cuánto es el jumbo? Ajá. Nah, no escuchó, porque ella vino y no lo trajo. Ah. Ni lo había visto, lo apagaste otra vez. ¡Ey, ey! ¡Ay, qué gran palo, papá! Bien. Mira su gran palo que carga allá Josecito. Es que es grandote, vení, te voy a poner tu angelito. Nena, esos no, mi amor, se queman. Así como el de Josecito. Como el de Lo que Josecito. pasa es que el ¿cómo se llama? Es grande. Pero voy a lavar. ¿Por qué está sucia? ¿De dónde lo fue a traer? A ver. Voy a lavar. Voy a lavar porque mira, se va a meter eso. La colocha, Trae un grandote. un grueso, mamá, sea tu papá que te corte uno. Sí, hasta yo ando buscando mi palo. José anda buscando otro palo, mano, yo también quiero uno. Josecito. Josecito cuando mira bullas, cuando menos se duerme ustedes. Cuando menos se duerme. Ajá, cuando él tiene con quién divertirse. Ujú. El Jeremy sí se duerme porque como él trabaja todo el día. Ya conseguí mi palo. Ay, Dios, tu gran palo que trae la Alison. Aquí van, aquí pues. Ay, Dios. Sí, mi amor, ese. Ah, sí, que en calidad, ¿ve? Ajá. Toma 20, te lo voy a regalar. Hay que... El mío también. Pavo, que gran palo es esa trae. El nene tu tío Juan de plano tiene sueño. Siente hambre, dale comida. Todavía. Pues no sé, fíjate que ni dónde estaban celebrando, ¿cómo se...? Allá ve. Allá están las luces, ¿ve? ¿Este de quién es? Allá, allá ya se perdieron. Vení, papá, mira, vení. Miren cómo se quedan todos engasados cuando hay lucecitas. Se tiraron. Y aquí, Allá, ¿ve? si se puede, Ah, qué bonito. aquí con palo de banano que la
quiero de chocobanano. ¿Cuál? Los abajo. Fíjate que los tenés que asar. La señora que vende atol. Espérate. Mamá te dice. ¿Ya ven? La señora que vende atol. Le di una nena. Ajá. ¿Llevaba canastas? Ah, Dije a yo, mí no me dieron. a mí tampoco. Métale. Virguito, mi papá. Ah, mira. Espérate, porque si no se le va a Cheirita, anda a ahogar. buscar tu palo, mamá. Es que nos vamos a tomar una foto con todos los malvaviscos blancos. A mí no me vayan a dar. ¿Quiénes hacen falta? ¿El otro palo? Falto yo, pero yo solo así me lo tomo, no me gusta asar. Mamá, no van a ir a comer. Nena, deja de que arda y poner a los palitos Nena. encima, así como los tenía. Cheirita, Para que agarre fuego. vení, mamá. Anda allá el palito de cablote, mi amor, un verdecito. ¿Quién viene ahí? El Freddy. Cuando ya nos arda más, vamos a seguir ustedes. Espérense. Ay, miren cómo están quemando los... Es que tiene que agarrar juego. Ay, María y José. Y tiene que agarrar juego. ¿Y cómo sale? Entonces lo apagan así. Tiene que agarrar. Apaguen. Para que se dore. ¿Cómo huele? Apaguen el de Juanito. Es que así se lo tienen que comer. Ya se queman la ¿Aquí gente. en palo? Ya se queman la gente. Muchas veces han comido esto. No. Es bien rico. Casi no lo hacíamos, pues. ¿Cuándo va a decir la cancha? Ni me acuerdo ahorita, hice la cancha. Se me quemó mucho. ¿Y el tuyo, Shady? Se Como la ya asó. están esperando su chocolatilla, la ya que le va a Ahí chocolate. Miren, el Juanito primero. Siéntese, ya se quemó. Ya no. La cacho, ¿cómo salió? Miren el de Juanito. Ay, no, ustedes. Sí se quemó. Así no se vale. Cancha, dale una sopa que no le gusta quemar. Para la ¿Ustedes cómo se enciende esto? ¿Cuál? Ahí está. Creo que se quemó mucho. Se quemó mucho. El mío. Ay, no, ustedes. Cancha, mete. A mí sí no me gustan los angelitos ni asados ni crudos. No le gustó. No sé si lo quemó mucho. Pues con tu palito nada. Pues con tu palo. Quiero otro. Amargo está si lo queman. Quiero otro. Amarga si lo queman. Canche. Ah. Nena, voy. Ya. Échenle uno a la nena. Trae, Josecito. Te lo quemo. No tiene que salir quemado porque no le gusta. Solo medio sancocho. Caliente. Medio caliente. Ahí, échense. ahí, ahí. Ya, Josecito. ¿Y el tuyo, mamá, te gustó? ¡Caliente! Espera, no. No, no está caliente, Dale un papá. poquito y te lo comes. Y cómetelo. Ahí está, ¿ven? Rico, va. ¿Te gustó? Y le mordiste. Juanis, ¿y tu cuento? ¿Lo tiene? Pero a nadie le gustó. A nadie le gustó. Es que solo hay que ponerlo medio pasadito. Para que se quede. Para que esté rico. Usted sí sabe. Es que el juego los aguada, va. Ay, no, ustedes. Chiquito tu leño. Bonita, pongas. Es que eso de una vez va para la mojarra. Mucha mi mojarra se la huevió el chucho. Espérate, le voy a quitar lo quemado. Ay, no. Poner un bueno. Está quemado. Ponele uno bueno. ¿Te pongo uno bueno? Y que solo se lo calentás. ¡Apagar! No me va a gustar. Metémelo, dice. Ay, no. Un chocolatillo. Dice. Mira la Tobasa, dice, a mí no me gusta el angelito 3, 2 creo que tiene ahí. A mí sí me gustan. Yo tengo mi bolsa de angelitos ahí y me pongo a ver tele comiendo angelitos. Vaya que no haciendo su fogata. Espérate, la próxima hacen su fogata adentro, pero en un sartencito. Mi tía así ve. Vaya, come, hermano. Cuando me ves toda negra, mi tía. Se le quemó la casa.
¿Qué vos lo has visto? No lo pongas. Mira la Zuli tomando foto a su hijo, dice. Mira, Como así le hubieras dicho que se ponga a ver. Así, mira, José. pero que esté encendido. Hola, dísele. José. Jimena, te va a José. chimar. Tú estás comiendo Jimena, una dale guava. vuelta. José. De los que... José. José, ponelo Mira la quemado, Zuli. dice. Papá. Mijo. Está viendo. A ver. Aquí, tomale, ve. Como que lo vaya a poner en el juego, así, ve. Anda, ponete, ve. Jimena, hacete un poquito para allá, mamá. Ya, Jimena, comételo. Ah, ¿lo vas a poner ahí? Ah, pues. Hacelo así, ve. Así, hacelo. Tu mamá te va a tomar una foto. En el juego, así, hacelo. Hacelo, pues. Dale, pues, Zuli. Dale pues, Zuli. ¡Ay, Agachate. Jesús! Ahí quedó. No, hombre, vos agachate, no, Josecito. ¡Ay, Jesús, Ahí, papá! agachate, pues, Josecito. Y para que tu mamá te tome la foto. Mira a tu mamá. Mírame, mijo. Mira a tu mamá. No, a tu mamá, Pepito. A tu mamá, Zuli. Ah, no, mi mamá no, dice Josecito. Sí, mira, pues. Mira a tu mamá. Ahí, tómale. A tu mamá, mira. Ay, no es José. Vos no te pones viva. Este teléfono, que tome la foto. Ay, no, ustedes. Esta noche fue una noche acalorada. Ay, sí, hay calor. Y divertida. Sí. Ujú. Aquí está el palito para tu mojarra, mira. ¿Este qué es, pues? Cablote. Pero mi mojarra no tiene sal. Es que a la Jacqueline le gusta sin sal. Tía, pero lo puedo así ponerme en el juego. Sí. Quítate de ahí. ¿Por qué? Le voy a quebrar las brasas. Tía, pero este palito se va a quebrar. No, metéselo en la trompa. Mira, pero ahorita lo quiebra. No, abre la boca. Tía Maga, ¿y si te acercas un poquito más? ¿Sí? Échale tierra. Bien, sí, de calidad. Ya no hay fogata. Ya no hay fogata. Es que me voy a... Shelly, regálame un poquito de sal, mamá. ¿De 3 sal, hija? Preocupado por el marido. Miren, también vamos a asar Mojarras. mojarras. Unas mojarritas ahí. Unas. Es una. Es una porque 3 me trajeron. Y mi tía me regaló una mojarra. Mira, Ahí, alcanza, Josecito, aquí tenés está, cuidado. vamos a Solo ver. hacerle así, ven. Cuidado porque si no se le volando mi mojarra. Ya. Ya, José. Espérate, le están tomando la foto. Zuli, mira, pues, Sí, hombre, están tomando la foto. Se le va a caer. Mírame aquí, Josecito. Ay, pero a ti no se mira. Porque ahí estás, tía, se te para este lado, porque si no le enfocas a Josecito. ¿Ahí? Le enfocas. Josecito, toma, vení pues, te voy a tomar una foto. No, no enfoca bien pues. Le limpiaste la cámara. No, limpiaré la cámara. Tía. No. Él se quema las manos, dice. Dame para la foto. Ahorita te voy a tomar la foto, Josecito. Ahí me miras. Ahí. Esta cámara. Mami. Vaya, espérate, pues. Ahí, párate, Josecito, nada más, solo te voy a... Ay, no, usted es una noche divertida, hacer una fogata acá con todos los niños presentes que ven ahí divirtiéndose. ¿Quieren estar a dieta? Hacen una mojarra como yo. Sí, hacen una mojarra como la Jacqueline. Por allí la tiene asándose, ¿ve? Venía a enfocar la tía. Porque no la miro. Venía a enfocarla hasta de cerca. ¿Dónde está? Ahí está, ve, tirada. Ay, ahí está, miren, Ya tirada. unos 2 angelitos a su abuela. Miren, Así ahí ya está. asados. Ah, pucha, cuidado, enfocarse a la colocha. Yo creo que ya se fue. Mi tía Manos, Carla. ¿Quiere otro angelito? Déjale unos 2 a tu abuela. A mí me dio 6. Entonces, Faltó la coca. Ajá, no nos trajeron. ¿Quién no trajo coca? Mari, la coca. No le escucho. no me escuchó cuando yo le hablé. No voy a decir que Dale me regale vuelta. una. ¿Ya le di vuelta? ¿A mí o al malvavisco? Al pescado. Ah, yo creí que yo iba a ganar. Juanito, te vas a quemar las manos, vas a ver. Ay, amigos, espero que les guste este video aquí con la Fami. A grande va, Josecito. ¡Woo! Sí. Para la próxima, ahorita ya me vinieron a traer. Y entonces hoy ya no vamos a poder hacer más. Nada más estos 2 videos vamos a compartir con ustedes. Y pues si desean que hagamos otra cosa, pues aquí los invitamos a nuestro canal. Y si quieren, pues comenten, va.
¿verdad, tía? Pues sí. Tienen que decir. Miren, si con la tía Tomás, así como está de flaquita. Sí. Sí. ¿Les parece así? ¿O quiere que la pongamos a correr todos los días? La Ay, ponemos a para correr. que te ponga uno. Así te quiero gordita. Es mentira del diablo. Ahora le debe mentira al diablo. Pobre mojarra se quemó. Ah, no. ¡Ay! Se quemó el palito. Ya está mi mojarra, mucha. Quemada. Ya está. Cómatela. Con el palo adentro. Me la voy a llevar. Bueno, entonces Nos despedimos. nos despedimos. Esta súper poderosa mojarra, mírate. Que yo siento que lleva juego. Sí. Ahí está, miren. Uy. ¡Ay, el plato! ¡Sácame el plato! Ay, no, ¿qué les pareció, doña Leslie? Su fogatita aquí presente. Miren, vamos a quedar en antes que se hacen ustedes. También la mujer de la yafe no se asó, pero ustedes sí. A ellos sí, Ya la están quemando. ya no pueden. Ahí con la bracita. Ahí con la bracita que lo hacen. Bueno, entonces nos miramos Ni patín, ¿sí? en un próximo video. Hasta la próxima. ¡Adiós! ¡Feliz noche! ¡Hasta mañana!